Yo ahorita tengo, digamos, una sinusitis aguda y vine acá a Respira Libre porque me enteré por la televisión y por las redes sociales de que este es el centro de especializaciones para uno tener una mejor calidad de vida y respirar bien. Es la primera vez que yo vengo para acá. Venía a acompañar a mi hijo y de pronto aproveché de hacerme un diagnóstico yo personal. Yo fui en Margarita a varias clínicas, pero allá todavía están con la tecnología vieja. Allá tienen que dormirlo para hacerle, digamos, las operaciones. En cambio acá, con la doctora, me entusiasmó tanto que bueno, ya ahorita voy a proceder, digamos, a hacer la operación.